Kommune Kujalleq akileraarutitut akilinngitsuukkanut 43 million koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqalerpoq. Borgmesterilu eqqissisaavoq. Innuttaasut eqqissillutik pisinnaapput. Ernumanartoqanngilaq. Nuummi sanaartornissamut pilersaarut ukiorpassuarni pilersaarutaasimasoq maanna piviusunngoraluttualernera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Sapaatip akunnerini uani Qanorooq toqqaannartoq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kommune Kujallermi kommunip aningaaserivimmut akiliutigeriaannagassanik attartugai 25 millioner koruuniniit 100 millioner koruuninut qaffanneqarnerat kommunip aningaasaqarneranut sunniuteqarnavianngitsoq innuttaasullu maluginavianngikkaat Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede ernumassuteqalersimasunut eqqissisaavoq. Kommune Kujalleq akileraarutinik aanik qaammatini pingasuni akiliinngitsoorsimasoq borgmesterip Stine Egedep aprilimi paasisimallugu Qanoruumut oqaatigaa. Akilinngitsuukkat 40 million koruunit missigisaat 3 million koruuninik erniaqarmata Kommune Kujalleq akileraarutinut akilinngitsuukkanut 43 million koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut akiitsoqalerpoq. Taamaammat kommuni aningaaserivimmut aningaasanik tigoriaannarnik attartugai 25 million koruuniniit 100 million koruuninut qaffanneqarnissaat kommunalbestyrelsip pingasunngormat akuersissutigaa. Tamanna kommunip aningaasaqarneranut innuttaasunullu sunniuteqarnavianngitsoq Stine Egede eqqissisaavoq. Ulluinnarni ingerlatatsinnut, suliatsinnut minnerpaamillugu sunniuteqartussaanngilaq. Sipaarniarnerput ullumikkut sukannersumik ingerlanerput allanngortissanngilarput, kisianni taassuma qaavatigut sipaarnerulernavianngilagut. Taamaattumik innuttaasut eqqissillutik pisinnaapput. Ernumanartoqanngilaq, taamaallaalli una kinguartoorutta malinnaaffigilernissaanut kassekreditsimik pilersitsisariaqartugut. Kommune Kujalleq sooq akileraarutinik aanik qaammatini pingasuni akiliinngitsoorsimanersoq maanna kommunimi aningaasaqarnermut ingerlatsiviup misissuiffigileruttorpaa. Greenland Minerals A/S-ip eqqartuussissuserisut suliffeqarfiat Plesner aqqutigalugu Naalakkersuisut ingerlatseqatigiiffiup kuannersuarni piiaanissamut akuersissummik qinnuteqaataanut itigartitsisimanerat pillugu Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussivilersuuppaa. Tamanna Naalakkersuisut nittartagaani allaaserineqarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisooq Naaja H. Nathanielsen Kalaallit Nunaanni eqqartuussivimmut suliassanngortitsineq pillugu ima oqarpoq: Eqqartuussissulersuussinissaq naatsorsuutigineqaraluartoq. Greenland Minerals A/S-ip uranimut inatsit taassumalu tuuffissai ataqqinngimmassuk soorunami uggornartorujussuuvoq. Naalakkersuisut naatsorsuutigineqartutut aammalu pisussaaffigisatsitut inatsit malippaat. Naalakkersuisut suliassatta eqqartuussivimmi saqqummiussinnaanissaa qilanaaraat. Ippassaq nutaarsiassiinitsinni politiit sinnerlugit oqaaseqartup atiata allagartalersornerani kukkusarput naqqiissuteqarfigilaassavarput. Politiit pigaartuisa pisortaat Svend Sverigimik atseraluarparput, Karl Sverigimilli ateqarpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Spaniap qeqertaasa ilaanni takornarianit ornigarneqarluartartumi Mallorcami neriniartarfiup illorsuartaa ippassaq unnukkut nakkaammat inuit ikinnerpaamik sisamat ajunaarput. Inuillu 16-it ajoquserujussuarsimapput. Takornarianit ornigarneqarluartartumi Playa de Palmami ajunaarneq pivoq. Neriniartarfiup tusaamaneqartup Medusa Beach Clubip illorsuartaa nakkaasimasoq isiginnittut oqaluttuarput. Mallorcami ambulancit atorneqarsinnaasut tamarmik ippassaq unnukkut arfineq-pingasut missaanni aggersarneqarput. Taamatullu aamma isumannaallisaasut politiillu aamma takkullutik. Kalaaleqaterput Danmarkimi najugaqalersimasoq Kirstine Olsen Ajanilu tassani feeriartut eqqugaaqatarsimasinnaagaluarput. Neriniartarfik ajunaarfiusoq nalunaaquttap akunnera affaa sioqqutsilaarlutik saneqqussimavaat. Tassa taanna sioqqutilaarlugu, halv time sioqqutilaarlugu sanioqqupparput. Aamma tassani eqqaani neriniartarfinni ullut tulleriit nerisaqattaarpugut. Taava imaalluarsinnaavoq ajutoortunut ilaaratarsinnaasimagaluarluta. Qanippa, tupannerpa? Soorunami eqqarsaammernartorujussuuvoq inuunerup en, to, tre qanoq allanngoriarsinnaanera tassa aamma takoqqiinnarpara. Kirstine Olsenikkut Ajannilu Mallorcami takornariareerlutik unnuk manna Danmarkimut uteqqissallutik aamma oqarpoq. Nunanillu allanit nutaarsiassat sammiinnarallassavagut. Tassa Amerikami naalagaaffimmi pisut maanna siulliullugit takusaqarfigeqqaassallutigit. Amerikami naalagaaffimmi Louisianami iisartakkanik naartuersissutinik nakorsanit tunniunneqanngitsunik peqarnissaq Senaatimit ippassaq inerteqqutigineqalerpoq. I believe that our responsibility Inatsisiliortutut akisussaaffipput aalajangigassanik oqimaatsunik inatsisiliortussatut qinerneqarnikuusugut inuit inuunerat qulakkeertussaagipput isumaqarpunga. Nakorsaatit mifepristoninik misoprostolimillu taaguuteqartut morfininik akulittut nukkassarnermilu soorlu dopingernermut atorneqartartutut naatsorsuutigineqalissapput. I think this is the right thing to do. Iisartakkanik naartuersissutinik nakorsaatinik nakorsamit tunniunneqanngitsunik peqartut ukiut tallimat tikillugit parnaarussaassinnaapput 5.000 dollarsinillu, tassa 35.000 koruuninik akiligassinneqarsinnaalissallutik. Kinap sakkutuui Taiwanip imartaata kangiani ullut aappassaani sungiusartut Kinami nakkutilliisut inuit oqallittarfiatigut paasissutissiissutigigaat Reuters allappoq. Sungiusarnermi Kinap pissaanermik tigusinissamut sumiiffinnilu pingaarutilinni nakkutilliinermik misiliinermut atorpaa. Sungiusarneq Taiwanip præsidentitaavata Lai Ching-tep sapaatip akunnerata aallartinnerani oqaatigisaanut akissutaavoq. Taiwan naalagaaffittut namminersortutut imminut taagorpoq, Kinalli Taiwan Kinap naalagaaffianut ilaasoq isumaqarlutik. Kinami sakkutuut sungiusarnerminni Taiwanip sakkutuut umiarsui sakkutuullu timmisartui unguaat. Taiwanillu Kinap iliusai assuarai. Taiwanip silaannakkut imaatigullu sakkutuutik Kinap sakkutuuisa sisamanngornermi sungiusarfianukartippai. Kinap sakkutuuisa sungiusarnerannut naleqquttumik akiumaarpagut. Pinartoqartillugu upalungaarsimasussanik pilersitsinikuuvugut. Taiwanip naalagaaffittut namminersortutut akuerineqartariaqartoq nunat 14-it isumaqarput. Aneerasaartarfik maaniissaq. Neriuffiit Kattuffiata illutaassaata toqqavissaa Ben Møllerip tikkuartorpaa. Neriuffiit Kattuffiat ukiorpaalunni suliariumannittussarsiussereerluni kiisami isumaqatigiissummik atsioqatigeeqqammerput. Toqqavissaa qanimut takusarparput. Illup inissisimassaa uanngaanniit ikunga issumalu tungaanut. Dronning Ingridip napparsimavissuata ungasinngisaani manna toqqavissap sanaartorfigineqarnissaa ukiuni sisamanngulersuni utaqqineqareerluni. Utaqqigilassimavarput taavalu oqarsinnaagunarpugut kiisami aallartinneqarpoq. Inissaa missaani nikorfavugut. Neriuffiit Kattuffiata illutassaat 7 million koruunit sinnilaarlugit akeqartussaq sanaartugassanik suliassinneqartartumit IMJ Atconimit sanaartorneqassaaq. IMJ Atcon Neriuffiit Kattuffiallu maajip ulluisa 14-ianni tamanna atsioqatigiissutigaat. Sanaartornissamut neqeroortitsinissaq ajornarsimavoq. Nuummi sanaartormi annertungaatsiartumik ukiuni kingullerni imaattoq. Qalaajusalluni ingerlagami. Naammassippat assigiinngitsumik atorneqartartussaavoq, kattuffik allaffeqassaaq. errorserusukkuni. Sinerissamiit Nuummut katsorsartikkiartortut maani illussami napparsimavippalaanngitsumi isersimaaffeqarnissaat pingaartinneqartut ilagaat. Taava aana illu taanna angerlarsimaffippalaartoq isersimaartarfigani taavalu ataatsimiittarfigisinnaasoq, ataatsimooqqissinnaasoq uaniippoq. Taava uani tunuatungaani anerasaartarfik. Anerasaartarfik maaniissaaq. Neriuffiit Kattuffiata nittartagaanni kisitsisit naapertorlugit nunatsinni ukiut tamaasa nappaassuarmik kræftimik napparsimalersartut 200 missaanniittut allassimavoq. Eqaarsaartarfittut atorneqarsinnaasoq. Taamaattumillu katsorsartikkiartornerminni illu piareerpat isersimaarfigiartortarsinnaalissavaat. Nalunngilarput sinerissaminngaanniit kræftimik eqqugaasimasut amerlanerpaarpaartaat Nuummukaqqaartartut aamma. Taava Nuummiinnarmini soorunami tikilluaqqusaapput. Tassa isertarfiit uku. Neriuffiit Kattuffiata illutaassaa A.P. Møller Fondenimit, Kræftens Bekæmpelsemit Neriuffiillu Kattuffiannit aningaasaliiffigineqartoq juunip 30-ani 2026-mi naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata nunarput tamakkerlugu ukioq manna isiginnaartitsivigissallugu pilersaaruteqaraluarput. Isiginnaartitsisarfiullu oqaqarnera pissutigalugu pilersaarutit allannguallalaaraluartut isiginnaartitsinissaat siulleq aqagu aallartittussaammat umiarsuaqqamik aallariartormata atorfiorpagut. Isiginnaartitsisartoq Connie Christoffersen umiarsuaqqamut kisamut ikilerpoq. Taanna isiginnaartitsisartoqatinilu umiarsuaqqami ullorpaalunni sinittarlutillu angallatigissavaat. Pissanganaq. Ja, alutornaq allaanerusutut angalalerluni allaanermik. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata nunarput tamakkerlugu ukioq manna isiginnaartitsiviginissaa pilersaarutigigaluarpaat. Isiginnaartitsisarfiulli oqoqaleqqinneratigut aningaasartuutit annertuallaarnerat peqqutigalugu isiginnaartitsinissat ikilisittariaqalerpaat. Ajoraluartumik nunarput tamakkersinnaanngilarput ukioq manna oqupissutigalugu. Taanna annernalaarpoq kisianni inoqarfiit 30 tikissinnaagatsigit suli siornatigumi tikinnikuusatsinni amerlanerujussuummata nuannaarutigaaq. Isiginnaartitsiartornerminni timmisartumik angalasarnerat nalinginnaavoq. Umiarsuaqqamillu angalalernerminni isiginnaartitsiffiusussami atortussanik nassataqarnerussapput. Aammali allanik nassatassaqarput. Taava una umiarsuarnissamut piareersarneq aamma allaanerulaarpoq. Pisiniariaannaannginnissaat aamma taanna eqqarsaatiginikuugatsigu ila angalaassappata. Pamuulit, Ipreeni, soorlu tamakkukujuit pisiariartornikuuvagut. Førstehjælp. Ja, førstehjælp. Isiginnaartitsinissat Kapisilinniit aqagu aallartissapput avannamullu ingerlaarnerminni nunaqarfiit illoqarfiillu takutitsiffigissavaat. Uunga pulariarluta Atammik Maniitsoq Ikerasaarsuup tungaanut. Angalanertik Ikerasaarsunmi juunip pingajuani naggasissavaat ullorpaalussuimmi angalasussaagamik umiartornissartik qanormita takorloorpaat. Naluara, paasinarsissaaq. Qangarujussuarli, immaqa ukiut qulit qaangiupput taama sivisutigisumik angalagama, unnuinnartaraluarpunga umiarsuaraangama kisianni paasinarsissaaq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiata pisortaa angalasunut tikitassaanullu kissaateqarpoq. Kisianni nerioraqaanga isiginnaartitsisartut angalalluassasut taavalu aamma sinerissami inoqarfinninngaanniit ima tikilluaqqulluarneqarumaartoq. Isiginnaartitsisut massakkut angalasut naammassippata isiginnaartitsinissat tullinnguuttut ilinniartut Jorsi Band peqatigalugu juunip qulinganiit 18-iat ilanngullugu angalassapput. Tassa Iginniarfimmiit avannamut Ilulissat tungaanut inoqarfiit tamakkerneqassallutik. Sapaatip akunnerata naanera umiartornissat pilersaarutigigukku silallu qanoq innissaa pissangatigalugu tassuugu paasisaqarfiginerusinnaavat. Uagut maanngaanniit qujavugut ataasinngorpat Qanoruumiit toqqaannartumik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, ajunnginniarisi.